RVA Tedim Chin Service panin kong muak uh hi. Tu-in Advent tu hun hong tung ding hita ahih manin, pawlpi thu cih thulu nuai pan Advent tu pakkual le khuaimei vak tawh kisai theihhuai thute hong hawmkhia nung. Ei Catholic biakinnte le innkuan kimkhatte in Topa Jesu suahni ngakna hun ahi Advent tu hun sungin pakkual kibawl a, tua pakkual pen Mangpau in Advent Wreath kici hi. Tua pakkual i a deihna in mong nei loin a bei thei lo Pasian itna lim lahna ahi hi. Tua pakkual pen singteh hing ahih kei leh singteh lim a eng mel tawh kisem hi. Tua bangin singteh eng tawh a kizepna i a deihna in Topa Jesu sungah lametna tawh nuntakna lim lahna ahi hi. Tua pakkual tungah khuaimei vak tawn li kivakin a laizangah tawn khat kikoih hi. A vekpi in tawn nga pha a, tuate sung pan khuaimei vak lite in Christmas tun ma nipi nite ah vak ding hi a, a laizanga khat pen Christmas ni lungdam bawl ni-a vak ding ahi hi. Advent tu hun sunga a kivak khuaimeite pen mantamel le a sandang i cih paiyawngte tawh kisem hi. Advent tu khuaimei vak mantamel in kisikkikna lim hong lak hi. A sandang paiyawng in lungdamna lim hong lak a, khuaimei vak a kang pen Christmas khuaimei vak hi-in, lungdam bawl ni, naungek Jesu hong suah ni nitakin kivak pan hi. A masa pen khuaimei vak, Pasian kammal ahih kei leh lametna khuaimei. Advent tu nipi kal masa a kivak khuaimei pen khat veivei Pasian kammal kici hi. Bang hang hiam cihleh Pasian kiang pan hong pai kamsangte hong gen Pasian kamciam thute hong lak hi. Tuate in Khristu Topa suah nading thu a kitangko Pasian kamciamte ahi hi. Pawlkhatte in tua khuaimei vak pen Topa Jesu sungah i koih lametna limin ciamteh uh hi. Tua ahih manin tua khuaimei vak pen lametna khuaimei vak zong kici hi. A nihna khuaimei vak, itna ahih kei leh lamlak khuaimei. Advent tu nipi nihna a kivak khuaimei in Topa Jesu in lampi ahihna thu John a lian 14 a neu 6na ah a nihna khuaimei vak in hong lak hi. Ei mihingte in mawhna khuamial sungah a gammang mite i hi hi. Topa Jesu in khuamial sung pan eite lam hong lak dingin sawlna a ngah khuavak ahi hi. A thumna khuaimei vak, lungnopna khuaimei. Advent tu nipi thumna ni-a a kivak khuaimei in hih leitungah khat bek ahi a kip lungnopna pen Topa Jesu hang bekin kimu thei hi cih thu hong lak hi. A dang lungnopnate in tawmvei sung bek hi a, kip tawntung lo hi. A lina khuaimei vak, kilemna khuaimei. Advent tu nipi lina a kivak khuaimei in leitung le mihingte lungtang sungah kilemna hong puak ding Topa Jesu hong kumsuk nading thu hong phawksak hi. Topa Jesu om kei leh hih leitungah kilemna om lo ding hi. A ngana khuaimei vak, Topa Jesu khuaimei vak ahih kei leh Christmas khuaimei. Naungek Jesu hong suah ni nitak a kivak khuaimei vak a ngana in mihingte amau mawhna pan a honkhia dingin hong suak ahi Topa Jesu lim hong lak hi. Tua in Topa Jesu mihing a suahna sungah a kicing ahi kamsangte genkholhnate a tangtunna, gualzawhna pawi bawlna ahih banah Topa Jesu hong kumkik ciangin ei leitung mite amah tawh a kibangin tawntung nopsakna i ngah nading ahi a nunung kicinna, picinna i ngaksuakna zong ahi hi. Hih kiginkholhna hun ahi Advent tu sungah i lungsim, i gamtatte kipuahpha in hong tung ding lungdam bawl naungek Jesu suahpawi a muak zo le naungek Jesu hong puak thuphate a sangsiamte i hih zawh nadingin Topa Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. RVA Tedim Chin Service pan Rusa Zam Nu hi.